Марьяме. Если что, он проявит себя, может сказать, что я тебя не снимал. Дело в том, что не снимать, пока я сам, он тоже проявил. Ну да, и он делает. ХӀокху хазахетаре гулвелларг ша верг соьга хаьттича, сан чӀагӀо ян йиш ю, махках, халкъах дог ларчу стаг ву аьлла. ХӀунда аьлча, аса ца дийцича шуна хууш ду, бохам дика школа хилар. Амма ирс, хазахетар. Ассаламу алейкум. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Суна тахана Эли де даздан баьхкина болу эли марш догӀийла шу. Тахана суна хӀокху ансамбле дезачу дийнахь ала, шуна дагадайта, шуна юкъахь баккхийнаш а бу, дагадайта, цхьа хӀума дагадайта луур дара. Вай Казахстанехь цӀа дохкийта вай, нохчий цӀа бохийта бохучу хенахь, цхьа а ца тешачу хенахь, кехаташ дерриш а кечдина, указаш яьлча, цхьа а ца тешаш меттиг яра. Дими Ӏумаре пондар векха лаьмнаш, и оцу репродукторш чу гӀолу ека йолаелча, тӀаккхий бен халкъ теша а ца тешара, ша шен даймахка цӀа доуьйту аьлча. Оцу шен дас дӀаболийна балхана тешаме хьайогӀуш ю Дими Ӏумар семья. Ӏела, Амарбек, кхузахь воцуш волу Сайдамин, церан накъост Марьям Ташаева, 15 шо ансамблина иштта дахарехь йоккха зама яцахь, ансамбльшна йоккха зама ю, 15 шарахь дуьйхьна эзар ансамбльш дӀа ца екъало, вовшах а еттало, амма Ӏели ансамбль оцу 15 шарахь чӀагӀъялар бен, нехан самукъадаккхар алсам хилар бен, шайн корматалла лакхара яккхар бен, и кхин хӀума ца хуьлуш хьайогӀуш ю. Веза воккхун Дела, Дала тӀаьхье беркате йойла шайн. Корматалла лакха йолуш, шу барт чӀагӀлуш дуьйхьна, тахана санна хазий, маьрзий, халкъана дезаш хан-зама яккха Дала пурба лойла шуна. Тахана тхайн национальный фондера цхьа жима совгӀат шайна дала пурба ло тхуна. Иштта ма дийца, цхьа а совгӀат оьшуш дац. Аса цхьа жима хало ю дуьйхьна, амма Ӏела, хьо махкахь дуьйхьна, музыкальный тур хилла билгало а йолуш дуьйхьна, хӀара тури, шаьлти дуьйхьна, ДегӀастанера аса уггар чӀогӀа дуьйхьна, аса пхьераш кечдина дуьйхьна, хӀара тур, шаьлти ду хьуна. ТӀаккха вай уггар дуьйхьна хаза йолуш йолу Марьямна зебаге дуьйхьна совгӀат ду. Аллаху акбар! Хьалха заманахь вай дайша олуш хилла: ловзар ловзар дац, синкъерам синкъерам бац, дагахь доцуш цхьа дукха хазахетар ца хилча. Иштта тхуна дагахь доцуш хазахетар хилла тхо, долчу дуьненна вевзаш волу вай къоман турпал кӀант Радуев Салман ву кхузахь. Маршалла, Салман, вистхила хьоьга. Тахана иштта зама коллективе чӀогӀа сийлахь де ду. Вай нохчийн къоман культура вай хьала а езаш ю, вай тӀом хиллехь, халонаш хьеггехь, вай дуьненна дӀагайта деза вай. Вай доьлхуш Ӏийр дац, вай доьлуш. Халонашах даша а ца деш, и халонаш вай культуриций, оьздангаллиций вай чекхйор ю, толам иштта хир бу аьлла дӀагайта дезаш ду. Дала сий дойла шун, Дела реза хуьлда шуна. Аша беш берг. Таханлерчу дийнахь вай нохчийн къоман, вай нохчийн къоман гӀуллакх цхьана тобано ницкъций, герзаций гайта деза, вукхара политикаца гайта деза, вукхара корматаллаций, вукхара оьздангаллаций, вукхара культуриций вай дуьненан хьалха вай пачхьалкх йовзийта езаш ю-кх вай культуриций массо а маьӀӀехь. Цундела коллективе, хӀокху музыкальный тобан массо а хенахь Дала аьтто бойла, Дала сий дойла массеран. Оха сцени тӀе кхойкху «Зама» ансамбля воккхах доццагӀа, кабинет министров декъашхо Муса Салаватов. Массеран суьйре дика хуьлда шу. Тахана 15 шо кхечи хӀокху ансамбль «Заман». ХӀора 15 шо кхаъ къонах-м жима хуьлу, но ансамбль «Зама» жима яц. ХӀокху 15 шарахь хӀокхарца цхьаьна бахар вогӀуш ву со. БӀашарашкахь иллеш дӀа а яздина, хӀокху 15 шарахь цкъа а вай сингаттаме а ца латтийтина, хӀокху 15 шарахь вай кийрахь болу бала дӀа а баьккхина, хӀокху 15 шарахь вайна дегнаш чохь серло а латтийна, баркалла, Дела реза хуьлда шуна, гӀайла. ТӀаккха правительство цӀарах, кабинет министров цӀарах ала лаьа суна, Ӏела, уггар доккха совгӀат хӀун деза шуна, хӀун совгӀат дохьу шуна аьлча, Ӏелас элира и, аса бохуш йолу хӀума хьалойша шайна. СовгӀат ийша а ца езара. ТӀаккха ас боху, Ӏела, аса бохуш йолу хӀума долу вай зрителашкахь ца хилча, вайгахь хилча муха хир ду аьлча, Деллахь ма нийса боху, шена и ала ма лолахь, зрителаш хьаелла, цхьаьна тӀелахь догӀу, шен догӀу зрителашкахь хилчахьана шена цара билет оьцур ду, ала шуьгара хьан хир ду аьлла. Иштта, жима забаре ас, Ӏела. Цу веза волчу Дала хӀокху халкъан цӀарах, махкан цӀарах, шайн цӀезачу дегнашка хьаьжжина, дуьненахь шайн корматалла алсам йоккхуш, тхуна тахана санна деза а дезаш, шайн догӀу балхах тӀехь аьтто бойла шу, халкъана а, махкана а, Далла а дезаш хуьлийла шу. Шуна баркалла, Дела реза хуьлда. Адамо дуьнен чохь цхьа меттиг бен ца лоцу олуш ду. Мел меттиг лоцу те дуьнен чохь, мел гена кхочу те стигалене, мел кӀорге оьгу те дегнаш чу нохчийн эшарш, иллеш, мукъамаш. Зал чохь ву Аднан Яхъяев, цо деш долчу хеттаршна жоп дала хьовсийша. Аднан, хӀун мича? Зара, и хаттар ахь дина, хӀинца хьуна и жоп далийта хьожур ву-кх со, кхин къеста ца бе. Иллеш, эшарш дахарехь хӀун меттиг дӀалоцу? Иллеша, эшарша вай дахарехь коьрта меттиг дӀалоцу, хазахетар хилчи, эшаре, иллега ладогӀа дог догӀу, халахетар хилчи, дуьххьара эшаре, иллега ладогӀа дог догӀу, дог паргӀатдаккха. Дела реза хила эшарш, иллеш дохуш болчу вай махкан кӀенташна, мехкаршна, Димаев Ӏелина. И Самаев аьллачунна тӀе хьан хӀун тухур дара? Сан говзал туьар яцара. Вай хьан дахарехь даима иллеш, эшарш хилла ма ю. Сан дахарехь суна уггар дукха веза иза, иштта мел чекхволу дара, и сан веза. Зара, юкъара сурт хӀоьттина аьлла хеташ ву-кх со, ахь динчу хаттарна. Зама тобано дӀаэр ду илли «Даймохк безам». ХӀара шуна гуш долу соьгара хӀара 3-4 кехат дуккха а адамийн кхолламаш бу. ГимаевгӀар Ӏела Ӏамарбек, Сочи йоьссу конкурс лауреат Далхадов Апти, Шаипова Света, Гираев Хьасан, Гулаев ИбрахӀим, Мейсигов Башир, Ичкери ансамбль декъашхой. И ду 1991-гӀа шо. Массо а цецвоккхуш, Гостелерадио оркестр куьйгалхочун болх охьатесна Ӏела дӀавоьдуш. Амма хеста со а кхин верг а хийтара, цецвалар дисара. Цецвелира хазачу музыках, чулацамечу иллех, эшарех. Цхьа муха хир ду иза, экъа самаелла, шен дукхаллин йозаллица даз йохийна охьахьаьдда хих терра, Ӏаббалц ладогӀа ордор доцу иллеш а, эшарш а дӀасаяржийра ГимаевгӀара. Церан амат хазбеш, кхин цхьаъ дара нохчийн эшарийн искусствехь хилла йоцу аранжировкаш. Сейча горгадеш, зенгал доккхуш кечйина произведенеш корматаллица кхочушйора 1992-чу шарахь вовшахтоьхначу «Зама» ансамбль солисташа Дадашева Тамарас а, Мейсигов Башира а. Ичкери «Зама» ансамблин цу хенахьлера репертуар иштта яра: «Зама», «Дезага», «Дагмара», «Деха сан илли», «Даймохк-нана», «Сан Нохчийчоь», «Шовданехь», «Край легенд и сказаний», «Ирсан седа», «Фантазия», «Нене», «Ӏаьржа верд», «Даймохк безам» цӀе йолу иллеш. Халкъан мукъамаш тӀехь делла долчу «Зама» чӀегӀар кхидолу иллеш, юха тодеш электроинструменташ дӀаалар массара а дика тӀеийцара аьлча, нийса хир дацара. Амма цхьаннах кхийтира шаверге халкъан музыкальный хазнаш дӀаязъяза юьсург ца хилар. Кегийрхой студентийн 12-гӀачу дуьненаюкъарчу фестивалан дипломант, Советско-лаосский, Советско-йеменский кегийрхойн фестивалийн лауреат, комсомолан Нохч-ГӀалгӀайн обкоман совгӀатан лауреат «Зама» ансамбль кхоллараллин декъашка шера бара аьлча, нийса хир дацара. Инструмент яхьара, финансовый гӀелонаш йира, цкъа да, де да хӀума а ца хилла, Назране дӀаяхара коллектив. Амма карийра халкъан культурах дог лозуш, тахана Ӏеса, цуьнан накъосташа безамца дагалуьйцу уьш, хӀинца нагахь санна со церан цӀераш яха воьлча, дуккха а хан яйта езар яра. Цундела церан уьш дага а оьцуш, царна хӀокхуза хьовса даьхкина шуна баркаллин дош олуш, юха а шен эшарца йист хуьлу Ташаева Марем. Бисмиллах, Аднан. Да, Марем Ташаева йист хилли, суна лаьара сцена тӀе кхайкха Дадашева Тамара. Цо аьлла долу ши-кхо дош кӀезиг хета суна, а, чохь болчарна, ветеранан ансамбля «Зама» санна, йист хилар лууш дара суна. Хьоме махкахой, шун массарна даггара баркалла тахана «Замин» 15 шо кхаьчначу денахь хӀара язде шу даьхкарна. Хаалаш, шу даима тхуна оьшшун. Хаалаш, хӀокху дуьнен чохь хӀора стага доӀуш долу са санна, шу ойла йо шуна оха, оха илли доккхучу хенахь, эшар локхучу хенахь, шу дуьхьал лаьтта тхуна хӀинца тахана шу дахкар сурт санна. Молуш долу хи санна, Оьшу тхуна аша олуш долу баркалла, аша тухуш долу куьйгаш. Баркалла. Баркалла шуна. 15 шо хьалха Назране дӀавоьдуш вара Ӏела шен коллектив йолуш. Царна юкъахь Башир вара, Дала могуш-маьрша къинверза войла иза, и ца карош ву тахана. Амин. Иштта хӀорш дӀабоьлхуш болчу хенахь цига аса иштта Ӏелина тӀаьхьа едда, Ӏелига мохь а тоьхна, хӀорш заявлени яздина, иштта цу филармонера дӀавахачу хенахь аса элира: Ӏели, шайн Деле, пайхамара дерш дӀа ма гӀойша. Я мечтала с тобой работать, возвратись, иштта это, бехк ма билла, аса оьрсийн маттахь алар. Суна чӀогӀа лаьара хьоьца боху. Хьо хӀокху къоман оьзда кӀант вара, хьуна вайн къоман хӀун лаьа хаьара, хьоьца собар дара, хьоьца сий а дара. ТӀаккха иштта хӀокху къоман гӀуллакхана араяьлла со а яра, вайшинна цхьаьна болх байтахьара ахь, цхьаьний вай коллективан цӀе а туьйлур яра вай. Хьо водахь сийначу цӀергеха со хьоьца реза яра, ма вахьара хьо гӀалгӀайн махка, висахьара хьо вайн нохчийн махкахь, хьо хьайн тӀаьхьа санна цхьаьнхьа оьшур вац хьуна, аьлла, иштта тӀаьхьаелира со Ӏелина. ТӀаккха со а, министр культуры, директор филармонии Саид Бирдукаев вара хӀетахь. Тхо Ӏелин хӀо дуьненан мехах лур йоцуш йолу нана йолчу дахара тхо. Асет, Дала гечдойла цунна, везан Дела, тахана хӀо стадион тӀехь цуьнан са хир ду аьлла хета суна, Ӏелех дог лозуш вайна тӀехула хьийзаш. ТӀаккха цо элира: «Ва, сан йоӀ юкъа еана, со йолчу ша хӀара цхьаьллиг цхьана махка вохуьйтур вац хьуна, Тамара, хьо Ӏела санна сийлахь хета суна, хӀара хӀуъа дина сайгара догӀург, дерриг кхочушдина хӀара кӀант вайн цӀера ас волуьйтур вац шуна», аьлла, иштта цо дог дохдина дӀадахара тхо. Цул тӀаьхьа Ӏела оха дӀа а ца вахийтара, Ӏелас оха цхьаьна болх бира, цхьаьна халонаш гира, цхьаьна шело а лайра, автобус, хӀинца ма-дарра дӀадийча, кораш доцуш лаьттахь, пол ю и унитазна, оцунна Ӏуьргаш долуш шехьа, оцу тӀе юргӀанаш тийсе, тӀаккха оцу тӀе тхайн мел йолуш тхо шел ца далийта, иштта оцу, иштта автобусехь хӀо дуьненан йиъе маьӀӀе, дӀо Бена-Юьртара, Нажи-Юрт районера, оцу Бена-Юьртара Къоьзан Ӏам тӀера дуьйна дӀа, ГӀалгӀай махка Джайрах, Арамхи бохучу метте кхаччалца, иштта цхьаьна дӀаса хӀо вай махкана го тесира оха. Тхуна хиира хӀетахь, тхо тхан мохкий, нохчийн илли, нохчийн эшар ца хилча, тхо мегар доций. Шуна Дела реза хила тахана даьхкина. ХӀокху тӀехь элира СаӀид аьлчи, тӀехьа. Замминистро элира, Ӏарбис элира, сан марваша ву иза тӀе хӀиттина. ЦӀе яккхарна бехк ма билла. Цо элира, 15-ра ваьлча кӀант дин кара а ло, холхазан куй туьллу, верта а карло, хӀусам цуьнан карайоьду, ну, 15-ра яьлча шуна массарна а хаьа, йоӀ маре йоьду. Тахана Ӏела хьан коллектив дукха къона хилар и билгало ю, Дала аьтту бойла шун. Шайн даго бохучу лакхене кхачадойла шу. Ахча дацахь, тахана санна хӀара зритель ву хьуна веана волу. Баттахь иштта хӀара стадион юьзна лаьтташ, хӀара зритель хьан эшаршка, хьан иллешка ладогӀа хьуна эша ма бойла. Дала дукха вахийла. Сан ваша ву. Баркалла, Тамара, да, хир.